Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat don aphan kardom nangpajir-iklo. Kardom. Tangte pini arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-ik tha. Pini kechengsi arsikjit lapen sodak abirta pu henlo. Chinthong achom kimi arong amekar Dorsing Bey aphan Ojoy Teron lapen Longki Phangcho pu abangphu atum apran armutdet. Kedamtang Jakhong niphai 19 ajo porphai 2 malom Amri Bokajamin arong along Longki Phangcho pen Ojoy Teron atum Ulukunchi outpost keparlo Chinthong ahavar achom kimi arong amekar Borsing Bey aphan apran armutdet. Tangte non bangso alam ke angton pen kachiniji aphan pura apran kedamjui Dorsing Bey achor Kache Hansepi lapen asopi Robina Beypi erangke kahumri dam ahut nangkapachinidun alamthe le non angton pen arju-ik sinang. Alamthe abangke lapu henlo, neli bong pen neli neng pen anso kachobohong ajoine amat neli neng abangke hem chekatjuilo. Hem chekatjui pen ke hadak ong atum aphan chohoi chethan dam pen ajoine anpar ong atum abangke hem vangpeksi nelipei nelipo atum aphan ajopi bai kep apor pondetlo. Lapen neli bong aphan abang nangphophesi patumi nelitum abangke adap prangsi hadak anerlo, adap prang pen damsi anerlo bai 12 ra chitim ansi netum palelo. Lapen netum paledet pen aphi si hadak abang chingki chingvailo lapen chingki chingvai bom ahut menmen jakong si thotlo, alam thangte chingsai longledetlo. Laso thang chingki chingvai longle pin apor ahut jakong thotlo amatsi alangliphan abang areng ahut laso amatsi apran padamjuilo hadak amatsi. Lasi laso apran dam nangkoklo non abang nangli sarbura abang apran damjuilo. Laso aphuthak nanglitum kopi kosonsi nanglitum mane kar-ilo? Nelitum kar-i abangke la apran kapadamjui aphan abangke lason thotsi aduk inghoi thu nangpo pu ajatlo. Apran dam nangkoklo. Laso apran dam nangkok aphuthak nangli sitame kopi koson kaningri ma nangli kopisi puponpo? Neli pini arni ke nelitum aphan kanghu latum aning thana si dolo. Thana si dolo. Lapen ke osomar kachobohong pen ajoine lasosi nelitum aphan ke ahoklo nangthumdetlo, jirlo angbongpi pensi netum aphan nangthumlo. Lasi ladak kachikrong ke police pusi, Diphu a-police pusi netum aphan nangchikrong pensi netum aphan nangther nanghap pensi neko ahoklo netum hem pen barlo netum baji 10 netum hem pen barlo lapen ke hadak kele dam abang baji 2. Atumi arni abangke alam chethanlo lapen ke theni thethom kethakdunji pu anta nelitum ke ethe ta netum kethakdun longledetlo, bang jakongsi thur paphrang ronglo, anamat nelitum abangke ahoklo bang apran endetlo. Lasi tumi apran kedam arni abang ta baji 2. Lasi non nanglitum apran damjuilo, ningduklo, laso aphuthak nanglitum, alanglitum aphan ta kopisi keklemji laso nanglitum kamatha pon do ma? Neli nanglitum kopi koson ma, analo neli ke chininedetlo. Nangli hem osomar aphai bang an do ne ho? Neli hem osomar aphai bang phli, bang phli do, bang kaporhe atum angse non aning kapelok dut ke donrap akechokche pen ajoine, neli munpi akechokche pen ajoine non osomar aphan ningduk ruilo jo. যোৱাকালি যিহেতু ঘটনা হৈছে, এই ঘটনা সংক্ৰান্তে আমি ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰিব গৈছিলোঁ। তো ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰাৰ পাছত গম পাইছোঁ যে যোনজন মানুহ দৰচিং বে, যাৰ বয়স 55 এজ হয়, তো এখেতক ইয়ালৈ থানালৈ অনা হৈছিলে। তো থানা অনাৰ পাছত আমি পিয়ত গ'লোঁ লগালগ। তো তদন্ত কৰিব যোৱাৰ পাছত আমি তাতে গম পালোঁ যে মানে তাত একচুৱেলি যোনজন মানুহে মৰিছে, তো এইজনৰ যোনজন বোৱাৰী, বোৱাৰীৰ যোনজন দাদা, এইজনে একচুৱেলি মাৰিছে। তো এইজনৰ নাম হৈছে অজয় তেৰণ, অজয় তেৰণ বুলি কোৱা হয় এইজনক। তো অজয় তেৰণে একচুৱেলি ছাডেন প্ৰভ'কেশ্যন, মানে সিহঁতে একচুৱেলি মিটিং মাতিছিলে, মিটিং মাতোঁতে মানে সিহঁতৰ অকল পৰিয়ালভিত্তিক মিটিং হৈছিলে। তো পৰিয়ালভিত্তিক মিটিঙত মানে এই যোনজনে মানে একচুৱেলি ইয়াৰ যোন ভণ্টি, ভণ্টিয়ে মানে ভণ্টি একচুৱেলি নিজৰ ঘৰ, শহুৰৰ ঘৰ এৰি কিনি গুচি অহাৰ পাছত মানে কি হ'ল, মানে সিহঁতি উল্টা মানে ফাদাৰ ইন লক ব্লেম কৰাৰ পাছত তো ইয়াৰ দাদাই যোনজন অজয় তেৰণ বুলি কোৱাজনে এটা পৰিয়ালভিত্তিক মিটিঙতে মানে এখেতে ছাডেন প্ৰভকেশ্যনত মানুহটোক মাৰি পেলাই দিলে মানে। মাৰি পেলোৱাৰ পাছত তাত একচুৱেলি মৰা নাছিলে, তো মেডিকেল লৈ যাব লৈছিলে, তো মেডিকেল আধা ৰাস্তাতে মানুহটো মৰি থাকিলে। তো সেইটোৱে। তাৰপাছত তাৰ ইনভলভমেণ্ট দুটা বুলি পাইছোঁ, লংকি পাংচ বুলি, যাৰ ঘৰ অগুৰিত হয়। তো লংকি পাংচক আমি যোৱাকালি PTLত ট্ৰেক কৰিব চেষ্টা কৰিছিলোঁ, তো পাইছিলোঁ, বৰ্টলত আছিলে, তাৰপাছত মাজত ছুইচ অফ হৈছিলে। তো আজি ৰাতিপুৱা আমি আকৌ PTL track কৰাৰ পাছত লগালগ পাই গ'লোঁ। তো এপ্ৰিহেণ্ড কৰি আমি এতিয়া বৈঠালাংচ থানাত এখেতক থৈছে। তাৰপাছত আচল যোনজন আমাৰ ইয়াত অজয় তেৰণ, আমাৰ ইয়াতে আছে, লকাপতে আছে। তো ইমানেই আৰু এতিয়া ইনভেষ্টিগেশ্যন। হয়। কেছ নম্বৰটো কিমান? কেছ নম্বৰ দিছে? ইয়াত কেছ নাম্বাৰ এতিয়ালৈকে বৰ্তমান আমি GDতে চলি আছোঁ। তো কেছ নাম্বাৰ এতিয়া আমাৰ আজি ৰাতিপুৱা FIR পাইছে। FIR পোৱাৰ পাছত এতিয়া আমি বৈঠালাংচ থানাত পঠিয়াই দিম FIR। তো FIR তাতে লজ হ'ব। আফটাৰ ডেট তাৰপাছত আমি গম পাম যে কেছ নাম্বাৰ কিমান হ'ব। আৰু পষ্টমৰ্টেমটো ক'ত? পষ্টমৰ্টেম হয়, আমি এতিয়া পষ্টমৰ্টেম এতিয়া আমাৰ মেজিষ্ট্ৰেট ছাৰ আহি আছে। মেজিষ্ট্ৰেটে first of all inquest কৰিব। ইনকুৱেষ্ট কৰাৰ পাছত আমাৰ নগাঁও চিভিল হস্পিটেলত লৈ যাব। তাৰপাছত হেণ্ড অভাৰ কৰিব নিজৰ হেৰিক, legal guardian hand over কৰিব। ইমানেই আৰু। হয়। Karbi Anglong Dokmoka pen Sing Rongpi report, Biswanath Karbi Live. Pini adunthu arsikjit abirta non angton pen arju-iktha. Pini Jakhong niphai 21 Thelang arni porphai 1 malom pen Balipathar Sport Association lapen Karbi Film Society angbong mesen pen friendly match football kepathu chepatepon. Labangso akapathupon ke Sangti Hini mate Balipathar Sport Association kapathu aklam alongsi chepateponlo. Kapathu abitung hini angbong kapathu kethek parpik lapen kachiting pratprat ajok pupu angbong chepahai un-edetsi tie breaker si puthot pangchengpon nangkoklo. Tie breaker along BSA atum goal isi pen Karbi Film Society atum aphan chepahaipondetlo. Kapathu jutdet aphi kelun kekan pensi puthot ning cheparongpon lapen kapathu amo sitame ingtonponlo. Labangso kapathu chepate kapadopon ke rat atum lapen Film Society angbong isi mesen kachepho kapadoji lapen riso ejang atum aphan kapathu tai isi kai along akenangsot pu peklangji aphan pusi BSA achunbang akehai Dilip Ingti lapen Karbi Film Society along director, producer lapen cameraman akehai Bapuram Ronghang atum nangpachinidun. Alanglitum ahin pen puthot tong along ta lapuson kapathu padoponbomji puta nangpachinidunthu. Karbi Anglong Bokajan pen Jotsing Bey report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini abirta la-ansi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.